Mi in pakhatkhat lamzin khualtlawn veivah ah si maw, awm ang lo tukin puh tongin kaih tong ti vek sisehla, a si lo khale rawngbawltu si cing, si ringring in lo le kum 40 le kum 50 tizik thlang lai si maw, kum 18 kim hrih lo maw, khui ah si maw, kaih tongin hran hram ih kaih tong ti vek tla um sisehla, run lo pehtlaih duh pang sehla, rel a thiang maw, ziangti sawn lo pehtlaih thei dan ding timi te thuhnih si cu hmaisa kha hnok nawn ih kha in khaikhawm sak thei si le ka lungawi zet ding. A netabik in sumi kha ka phone number, ka email ihsin, ka Facebook ihsin a rem cangcang in in run pehtlaih thei. Kum 18, kum 35 karlak ralkap lut ding ih kaihkhih an si khal a si len, hrisel lo, TB nei, ti meisa ralkap lut tlak lo, ralkap lut ding ih tlin lo dingmi pawl khal kha an lo hmang thei ko. Kum 35 luan, kum 18 kim hrih lo khal kaihkhih nan um pang khal a si len, in run sim thei uh, in run contact uh, amah lawngte himi Pyithu Sit hmuh ṭhan si lomi ih, ziang ha, ṭami a ṭaih ruang ih kaih ti vek kha cu si lem lo maw? Cuvek khal a si len, cu kan lo buaipi thei thotho ih a cang thei tawk in kan bawm thotho ding ih, ti ni hmasa sun khalah khavek kaihkhih kan bawmmi tla a um ih, sum le pai thuneitu lam, ralkap le palik lam ih an rak, himi a luan tuk ih an timi pawl khal ka rak phone sak ih, phone in ka rak phone ih, a zaten sumpai nan lami rak khirh thluh ti rori in ka ti, nan khirh thluh lo si len cu hmailam ah kan thu a sau ding tiah ka rak ti sak in khirh thluh hnge hnge maw? Maw kan bawm thei ko, kan ti, kan bawm theimi a um a si ahcun, dan sung ih thil a ummi phut ahcun ziangtik lai khalah in phone thei, tuihsin email khal in seh, Facebook khal in seh, nun sim thei, a cang thei tawk in ka huam aw si ti kha. Kalaymyo ah inn hmun thar phuan hi, private ih phuan hi a tam zet ih, himi hi cozah lam dan ihsin legal a si maw, tayawan a si maw, a leitu pawl hrangah ralrin ṭul maw, ṭihnung a um maw, cozah kaitu in hihi an run ṭhiat thei leh dingmi thil a si maw? Vek lam pawl kha, khami pahnih kha in simsak thei pei maw? Inn hmun thu kha, inn hmun thu kha cu Kalaymyo ih tu ih inn hmun phuanmi a hleice in himi Lepanchawng lam fehnak zin, Thanglui kiangkap hrawng ih inn hmun phuanmi tla kha cu himi a pawn lam thlanmual, pawn lam ih ta kha maw si ding, kan dung lam ka theimi tla cu. Kha tla kha an ca hna khan zianghman cozah lam ihsi theihpinak um lo. Mi ṭai in pungsan ṭai ah nga siau yan ti lawng ngansak men. Curuangah kha vek ih inn hmun phuan pawl khal kha ralring sehla, a leitu le phei kha cu rak lei hrih hramhram hlah uh. Tunah thubuai a um leh thei. Khai leiram kha lanah siau hrih lomi tla si. Zianghman siau lomi a leitu le a zuartu in anmah tein rak tuah hrih menmi tla si men thei. An ca hna zianghman ka zohsak lo tikah, cun a tam sawn cu tui kum 3 sung hrawng tla hi cu leiram thu ah Sagaing cozah in zianghman kan tuah hrih lo ding timi sungphiatchiat kan neih ruangah Kalaymyo Tahan saklam ih inn hmun pawl khal kha lei hrih cio lo dingah thil a fiang lomi, a fiang taktakmi ca hna an neih thei lomi a si ahcun lei hrih lo dingah kei cun ka duhsak hai. Ziangruangah tile khakha kan lei ding ih kan sumpai neihmi in kan lei ding ih innte lote kan vun sak ding ih project pakhatkhat um ih bal sal uh ti a rung um a si len cunah kan mitthli tla leh ding. Cucu thil umdan si. Tui Sakama a cozah hnuai ih tlawngkai theinak hmun pawl ah teh Chin cazir timi pawl le kan nunphung humhalhnak pawl kha an hlon timi thusuah hi tu tiang ahcun media khalah ka hmu hrih cuang lo i, cuang vek te kha ka thu a sau deuh ding a bang i, Laica zir te tla kha subject pi pakhat a si lo hmanah a chingpu te ti vek talin kha hmalak na tum maw timi pakhat cule cumi ding khal cun tui a darh ṭekṭedai thluhmi kan zatlang pawlkom pawl tui nangmai bial sung Sagaing ramṭhen sung cun Falam tla hi a bialtu taktak um nawn lo kan si i, hiang pawl i ta tete si a khawm in kan rak theih sual lo le tuiṭum Lairawn i an rung ral tlannak khalah khan ziangmawzat pehtlaihawknak nan nei in kan thei i, biaknak lam, nunphung lam, zatlang lam pawlkom pawl thawn ziangtin saw kan calai le nunphung pawl kilhimnak dingah tlawng cazir siseh, Lai phunpi ni a rung cu ding, Chin phunpi ni a rung kim ding cu vekah sihkhawm dan ding, anmai an run lo naihniam le run saithawt rem lo hmanah le an lo ti thei lo hmanah cu vekah ti thei dan na nei tum maw? A pahnihnak i TALT Chin himi yang ha calai le nunphung thuhla thawi pehpar in pakhatnak ah calai ahcun Chin ca zir ding hin Kali Kabaw seh vel ah Hakha, Falam, Laizo kan ti pei cu, tuisin Mizo, Tedim, tuisin ti khan i kan um i, cubang pawl hmun cu zir thluh ding a si. Cozah i zir ding i a timi a si. Cumi kha tu hi a hlanah khan cun phun li tiang zir a si. Tui kum ihsin phun kua tiang zir thei dingin ṭan kan tum. Cu ihsin ṭawngsia siamah pawl tla kha cazin kha ka dawkar ah khan a zaten ti ngei ṭha nai ta ka la thluh i ka dil thluh i in run pe i, cumi ṭawngsia siamah pawl an thlahlawh le a minung zat khal kha a tlawm ta um zat thawn a mi lo lo. Curuangah tlawngsia tla tampi tlawngsia siamah tla kha TALT kan ti cumi hrang dingah kanmah le kan ṭong i cazirtu dingah tlawngsia tampi lak a si ding. Tui kum sung i lak thei a si hman kan beisei lam. Curuangah cuticun hna kan ṭuan rero lai. Cun tui kan relmi ralbuai lonak, kah awknak um lo, tlawngkai theinak hmun le ram i ṭuantu ding a si ding cung pawl cu. Kan ram a dai a si len, kan Laimi hrangah tlawng khal cu kan tlawngkai theinak hmun le ram khal a kar vivo ding i, tlawngsia siamah an ṭulmi, Chin ca lai zirhtu ding tlawngsia siamah an ṭulmi khal a tam vivo ding i, a tam vivo vekin lak bet vivo khal a si ding. Cuihsin Zinci hmuh lamah le Laiphun suah ni le himi yang ha fang er puai te maw? Khavek pawl khal kha cu kum tin hin tuah thei sehla a beisei um zet. Mai duhthusam cun Kalaymyo tla hin hmai February thla tla hin Laiphun suah ni tuah thei hngal sehla pakhatnak kan beisei zet. Asinain pawl a si cu tuikum sungah fang er puai, Lai kum thar puai hi Mungzua ah tuah dingin ruahmannak cu kan nei zo i, Mungzua i kawhhran pathum pawl thaw cun kan suinui zo, kawhhran dang pawl khal kan sawm vivo ding i, Chin Luhmuh i a tin Chin community timi din thei dingin hmai thla sungah meeting ta kan kalkhawm aw i, tuikum hrang cu hitawk Mungzua hin, Mungzua i ummi Chinmi hmuahhmuah kokhawm aw in, himi fang er puai te hi kan tuah hmaisa bik ding i, kum a rung her ding i, Laiphun suah ni a ra thleng a si len, Mungzua lo Kalaymyo lamah boruak a dai i tuah thei dinhmun kan si len, kan tuah ding a daih rih lo a si ahcun, Mungzua thotho ihsin kan tuah thawk tum ti kha ka rel thei tawk sehla. Culen kan dun le dan, kan Zinci hmuh thawi pattetmi ahcun khimi tui Kalaymyo ah Chin Museum pakhat, building pakhat pi le hmuan kaupi nei thei ding kha cu hmaisa i ka rel zo in kan tumtahmi pakhat a thupi bik i kan hlawhtling tengteng ding i kan ruahmanmi pakhat cu si a.